Khulanga jong chu khu khua kiminphah ho chu tuna kouna chang kit dan u ahitan. Akhoh poi. Hitia ikisuh dih chat chan a, ikihoutoh chat chan u le inam u dam ding. Jou thu ahi jongle, jou thusei ho chu Pathen in asuh dih ding. Atah na hi jongle, atah ho chu Pathen in natoh theina dinga chu lungthim sat sat a ikihetto hi thilpha ahi e. Ajou jong nute khat ahungin lungset aum lheh in. Achate, ajite, laiya hung dia dauvin. Akhuteu, ahung kitaosah u le, adamlou phat u chun, keinin kadamsah ding dan dan in Pathen chunga lunghang uvin. Keini chunga lunghang uvin. Damna kiti hi Pathen in nang napeh ding bou hi, eipeh theilou ahi. Kahet khel lou le malaiya chu ju adon a vah le le koiman hol le tilou. Tua apenthah hoitah tah taona mun a hung phat na chu adou kit u ta chu. Hiche chu khamnu jong khat tiva nuisat jiu chu na. Koima chan jong adon lou. Pathen in chulai mun a apuilut na apenthah adam phat na chu ahaosa hile alamkai ho le akipapi diu. Apenthahna mun jong chu dihnam tah hung chehpeh u ngai chu. Hiche lama ama chu adou kit uvin. Hiche chu hitauve, hijongle atahsan ho khat le ni jal a Pathen in eiumpi uva phatthei eiboh ding jeh uvin Pathen ithangvah uvin. Tu jingkah chun imai ho jong chu afresh thei lheh jengin. Mi jong chu ahoi thin. Janhia chu kava la vom thim ngan chang. Eiho jong hi acting ithip thei u chu na. Janhi a chu kavet na chu sangkhol jong avom tabang ngan an keh u. Ajeh chu Jesu thi ni ahi jeh a chu thi op dan a kigel u. Tu jingkah hi athodoh ahi phat na akang ngan chang a hung kivon kit. Ahi chu chu eiho ilunggel ibol ho hi chu na. Jesu phat laiya chu athi nin jong avom a pouvin, atho nin jong akang a deh pouve. Avon u jong akhel hih ve. Hichu eiho hin kibol thu ho hi chepiu hichu. Thi op ding ahi jeh a chu nute kon khat chun pondum nasan an kive ve. Jesu chu kei a dinga thi mong mong tuni thi op ding kahi ti khat lunggel hichu. Pa te jong chu kemes vom ngan an keh u. Tungkai kava la pum bangin nabang lha jeng u. Vantil tabanga kigel gam kit u ta chu. Gal kajouvin kathoudoh tai ti dan khat na hi. Hichu jongle lunggel ahitan. Pathen in avet thupi pen chu lunggel ahin na. Kakipah mong mong in ken jong Pathen kathangvah in athah tah in. Vannoi mite, milen milal te seh chang ding hilou. Ima hilou te jong ichang tauvin. Tu jingkah hin Jesu athoudoh tai ti chu itahsan u chu na. Ale athoudoh a hi koi hon agamu masat pen am? Ajeh chu tu jingkah hin thil thupi tah khat um e, Jesu athoudoh in akimkhat in Mary Magdalene iti uvam, ama ahi tiuvin. Kimkhat in seijui ho tiuvin. Kimkhat in koi koi te in koi ahi tiuva mi kinel u hichu. Agamu masapen koi ham ti chu na. Tu jingkah hin Jesu thoudoh he masapen chu koi ho ham ti jong chulai tu jingkah ikikhel diu ahi. Good Friday man man jing vang uva koi hon agamu ham ti jong hi. Ajeh um kit chu thoudoh jong hi na. Thil jouse ajeh beh hila Pathen abol lou ahi jeh chun. Tungkah in point thum ham khat na ikihoulim u le phat u hi chai diu ahitan. Hijeh chun chiva hin ana veu tin, ikiho tilkhouna diuvin Bible chang ana vekhom ute. Matthew bung 28, chang 11 na pat na 15 chan hi in simpeh u hen o. Hiche le chun ina ngai leu hen. Chujouvin amaho acheuvin ati ta chu. Hiche phat laiya Jesu thusim hi ahung ni, apen nia pat na boi u ta chu na vannoi hi. Ama hung peng ding tia jong leng ho boi tau. Apen ding ada dan dan u le, ahuphul dan dan u le, atahsan lou dan chu boi u chu o. Ijeh a ama pen ding jeh a, chapang jat ham khat jong thi lou. Ahile, vannoi huhdoh dinga hunga jong hi boi kit u ta chu. Juda gollhang ahibouve, Pathen ahipoi, ama hi kipathen sah e, tia hehset uva. Hita chu boina meipi jing hi chu o. Ahile ama hin thi ding, ni thum nia thoudoh ding e ti hi, hiche jong hi adem ho hin athi ma u chu. Akipathen sah in, thoudoh mong mong lou ding, thi ding, thou talou ding ama hi Juda mi mong mong, Juda gollhang mong mong ahi atiu. Hichu Jesu kiti hi amin atam a, ana tam ahin na. Ahivanga eihon inei u, tuna ihou hi Nazareth Jesu kiti. Hia chu Jesu dang tabanga chu agel khah jeh uva, amaho tabang dinga chu ana gel u ahin. Ama ana hitapon, ahile hichea athi a jong hin, sentry ho kiti, security ti dam guard ho chu, atai di dan dan u chu. Tuna museum ho ahilouleh, MLA guard ho jeng jong khu. Hiva thinlal jong nasatah a mi strict mong mong ahitai. Akhuti la dang ho iti da dam na. Mi thinlal jong lhansung langa kitung da, phone a me a, lulhu a, min tenggol a kichoi a. Phatah a, lhansung ho guard abol ahi. Kon gari agu le muta hai. Koi ipi choidoh le muta hai. Hiche Vakho kahatna Pakai ti khat aboipi a channel khat. Khuti toto ahi. Hiche lai khang a security ho chu atai di dan dan chu na. Tai na tai diu chu. Atoh kachao jong kilhep hih ve ta. Hiche pa hin Pathen kahi, ni thum nia kathodoh ding ati. Thou am thou lou ham ta hi va. Phatah tah, lhan kho a chu duty apoh chu. Ahile, asei ma banga, thinan hen jou talou, inei u Nazareth Jesu i Pathen u chu, lhan kho a kona hung doh ta chu. Amu ta chu, amu vaicha chu, corruption hung kipan ta chu. Corruption hi Jesu khanglai in akipan ta chu. Tua i lungdon kei vang vana. Tua i lungdon kei vang va corruption sotna in akipan ta chu. Kibung khan, kilang khan, kitah louna, kitomo nong sotna in akipan doh ta. Hichea hi, Sanhedrin ho chu khopi sunga lhailut uva, lamkai ho upa ho chu akimupi uva, asei ma bangin hiche pa hi athou tan, iti ding hitam atiu le, lamkai ho chun sum tamtah apeh uva, kalulhu uve ati, kilom chu na, duty khat chu anei mu thei tina chu. Kana imu uvin ahile, ka imut kah uvin, Jesu seijui ho chu ahung uvin, apumang tauve ti leu chun, mihon tahsan tante tiuva, jou kihil u. Jou akihilna diuva chu, sum ajah u chu. Sum hi ipi kho tah ana semdoh sese ham kalung ahang jin. Tuna tahsan a pul ho aboi ho jong sum jeh hi chu. Lakh khat lakh ni bat lei china jouse min imu di dan dan khun kium intin. Tung ka message sep khat sim leu chun nanui diu ahi, min kasep khat. Sum abatna, tuna hung suh louna diuva in taopeh in tinu ta kasep. Kei min sep hi nala nal thei. Ajou chun call an bol in. He o, nei taopeh in, kakigot lai tah chu. Sum 10,000 kabat chu tuni le ni hung suh diu ahin. Kakitep niu alhing tan. Pathen alungthim uva thu asei a, ihung suh louna dingin nei taopeh in ati. Nasa mong mong. Pathen chu ken kanunung a ka control di dan dan a chu. Nalah ahile nasah di chu me ipi tao ngai am katipeh. Kajipa jong kahetsah kit lou hi chu, anti kit. Chulai kihah se loi Pu John in chance ala ji. Numei ho ja pasal ho, tuna kalol u boh ahi tia mona puhnat pen khat ahi chu. Hijeh chun den hona pana naho jeh a genthei kithoh ahi tiu chu. Kei vang nache thei lou jiu ahi kati. Ipi agel a ajinu chu sum batna alahsah, ama boi jeh a alah ahi di chu. Phatah tah a vah ding sum aholsah lou di chu me. Ama mitmo jeh. Acha, chate school kaina dem lou phat na 10,000 batna alah, asahna di nei talou, tuna society ho chu asu dinga hung diu. Acha, kicha, acha hung louna diuvin nei taopeh in atile. Hiche chu hithei lou khat um ta chu taona ahi vanga. Pakai, nalhachanu, kachanu uvin sum abat chu asugu uvin, hepa kasuhsah hin ta tao di chu. Pathen akikum nom mong mong na dem. Ahi chu pouva hi kijang ahi bou ve keiho hi. Sum lakh khat kamu di hin, hung taovin lang nang jong 10,000 beh napeh nge ti chu umlou ahi jenge. Bat su ding pouva hi kisol lele. Hiche lai ahin, kapohnat khat um chu ken. Numei ho, na, ikikhat nau hi kati, numei ho ikibol nau le ipi ham, numei ho genthei koiman ahetpi lou chu, kan sei chol kha ahi. Hiche lai ahin corruption ana bol uvin, ana kipan tan, sum themkhat beh chu, ahilou sum tamtah tin themkhat lou, apeh uva, jou aseisah uva, jou thu a chu kihouto uva, Sanhedrin hon apudoh tai ti pa hi amahon khopi sunga chu agasei uva, hiche chu ahithei chan a seison ding ti hi amaho lunggel ta chu. Aboipiu ta chu. Asei bang banga chu sum chu akilah uva, Jesu hi athoudoh poi, a imut kah in agudoh tauve, ti chu ahil u chu. Sanhedrin ho tai di dan dan chu. Ahivanga, aga nung vet leu hen. Tunin, vannoi boina jong chi mama chu ahi. Jou thu a kihouto a, apha khat chu dehlih teitei ding, adih khat chu seilih teitei ding ti. Ahivanga apha adih chu mihing in atin jou lou ding. Mihing tin a kiting jou lou ding, mihing in akha jou lou ding. Hichan Jesun akitepna bang bangin ama jong ating jou tapouvin, akha jou tapouvin, thinan jong ahen jou tapoi. Thinan jong akha jou tapon. Ahile hiche khopi sunga chung thusei a che ho jong hi da um dan dan chu. Avangset dan u chu. Hiche hettohsa pang ho chu mi vangse pen in kagel e. Tunin nute tampi jong na sum le pai bat jeh in tuni hin ilenggam tauvin. Tuna tahsan a boi ho jong, 100 200 ibat jeh uva, lungneo a lungthim kilhaso a, Pakai o haimil uva, mi jousen kei ivet ding ham tia akigel u ahin, kigel tahbeh ahi. I genthei lai jong le khun, min ei bou hi mu dinga kigel. Kingaise kidah doh ngam ji lou na. Ipi ham, mi jouse chun ei het dinga kigel. Hiche teng chule kimkhat chun sum mu ding gelna, minthan ding gelna, ajat jat hi bol le. Pakai min chu kipan hen lang chi kibol le, hithei ding ham tia abol teng ule, Pakai lunghanna kibol doh jiu le, hiche Sheol ko a chu kilut kha ji ahitai. Hia chu tuna chu corruption hung chi peh pa hi, tahsan chate lah jong um ahi jin, hiche a i huhdoh tete nei dai tau diu ahi. I bon uva i kiven diu ahi. Hia chu, hiche chu, tunin ve le hen, hichea santari ho, khopi nga ho, ahung kipatnau ajou chu sum gu a kipeh to uva chu kipan ahitai. Sum amu phat uva chu jou sei khohsah talou. Sum muna dinga chu seilep jong khohsah talou. Sum muna dinga chu asempa Pathen chu athodoh amu vanga thou poi tiu ta. Tuni ni hon sum bat nei jong leu hen, lhadai pou te. Jam pou te koi ba chamkim um am, bat neilou koi um am. Kei jong anchang kg 3, kg 4 ka bat nalai. Ka khouva nuhat khote na ka nu ni galah sa, tu chana ka dit nailou. Anchang hon diam lou phat le he nu jing le nan pe kit ta vinge kita ka kila hi chu. Achi galah pen chu ajing le kipe jou talou na. Acha abei kit phat le ka kila kit hita chu kibol ji. Ahi chu hon diam lou jeh a chu ka kila hi chu i jou jong lou kigu hi chu. Ga kilon tin kipe nante tile, akilo doh jou lou phat le sel khat chu kiba kit ji. Tun jong Leimakhong ka chen a chapa koma, nan chang u sel thum ka bat hi ka lunga mum jing a ka ti le. Ni sa de he ti. Ajeh chu ata sel khat jong chu ha ha hi chu. Hichu mi jousen ei chu imu dinga kigel a, kigenthei a, ijahcha a na kium. Hichi chun kileng that le kileng pai jel di ta chu. Ka neh jong le, ka neh lou jong le, Jesun chungleng vacha hon gina bu nei in, ka Pathen in bon gina bu hi leiset a nei lou a. Kei Changpol bu a ka chen a, hapta khat le ni vei khat vei in kingol jong le akhoh poi, Jesu ka nei nai, iti mana chu kichi hoi na na. Jesu min pan a jong business bol thei chu me. Jesu min pan a NGO bol thei chu me. Tun jong Tibukim lou ho min hin NGO kibol le sum ka mu di chu, ka het chu me. Ahivanga amaho chu ken ka vah di bou ja mon ei vah di hilou. Hia chu tuna genthei jong le chi le bu seh seh jong le ka vah chu. Ta non nin kithopiu le i vah jou ahi. Ati la chu chi le bu ka me ta be u ahi. Ahi chu chu ho chu kigel hah lou le Pathen natoh lou dei tan ahi. Hia chu Jesu phat laiya sum guh kisung le sum ne guh ho a kona hi nasatah hi, hichi adih lou jong hi thang ahin. Adih jong thang ahin. Tuna adih pa hi kilah khah jeh uvin Pathen i thangvah u. Hichea chun ache tauvin khopi sunga seibang ahin bol tauvin, ka imut ka in seijui hon apumang tai, apumang lou piu chu la. Ale hiche thu chu ahung kisei son son in tuni geiyin ipi ti ham, Juda ho lah a aum den tai ti chu, akisei son son chi jou thu chu Juda ho lah a um tai ti chu. Hia chu Juda hon tuna Jesu hi Pathen ahi ti lou piu chu. Mihing Juda gollhang Jesu ahi bouve, Pathen ahipoi ati. Tuna Facebook, WhatsApp ma, hilai Bible i phoh lai tah uva, jouse hin jong uicha ta mi hin ho a, comment hin bol ho khun, Jesu hi Pathen ahipoi tia pom ho hi. Hia chu puna ji hih uvin kati. Nute ho jong apuna thei lheh uvin. Ka u te ho jong apuna thei lheh jiuvin. Ipi dinga chon apuna na hum. Tuna kan sei kan sao chu jou ahile, nei taopin lang nei phoh uvin lang. Pathen thu dih le na kilah diu hin puna hih uvin e kati. Hingjing Pathen suhkhel neilou pa ban, hibang lom lom a kibol hi namu lou. Akai lai uva jong amai a chil aset khum u, na chil hi nalai chu. Noise tah chil aset khum uva, ahi suhkhel jong umlou, cross a putna, aput hu ding umlou na. Chonse ho kithana mun a jot kit chu. Haosate in ajot beh le kalungdam nante kati. Kan geltoh chat jeh le Pathen jong hi kalunghang ji a chu. Haosapu thusei le gal laiya kivoppi thei hilou. I kinopet tah kivop thei lou. Ka haosapu uvin i Pathen u jong hi gal lai tah kivoppi thei ahi. Ei kino toh ama nop toh. Evangelist phabep ho. Front line langa taona manga che go. Duty post lang ho chu kavil a nam sepai ho chu kakimusa. Nam ngailu mong mong kei, taona mang kei ti khat chu kabol got u le. Thuphon um ding chu chi vai. Pung 10 a thuphon um ding. Front line langa chu ipi nabol got nam, nachena diu pa i vang ding ahi. Nachena diu pa i vang ding a, khulanga chu ipi nagabol am, khulai hung uvin e ati. Akinui vanga chu gel dan khat hi chu. Min nachena diu pa nahoupi vinge hung in tia. Akouna mun a hung lou a ilanga gache u chu igel le. Taona i vanga chu na. Hung um ta chu le na, kihe thei ta chu. Ahi chi tabang khat na chu, taona hijongle, hiche chu um ji ahi na. Ahile tuni hin eihon kageldoh khat chu ipi ham tile, Juda ho lah a chu jou thu hung kisei chu tuna ilah uva beilou ahin. Nang chunga jong, kei chunga jong jou thu kisei. Serial neocha cha khu veleu chun, insung nomlou iti ho jong khu, ipi ham, akilou jou thu kibolna a kitoh lou dimset. Mounu kichem hon jong, atepi abolna khu jou thu a nala nala boldoh. Tepi hon amou abolna khu nala nala boldoh chu. Na, serial chomcha cha khu veleu hen. Hichu tabang bang chu chilai phat na jong hi, hiche serial neocha chu natho. Themmona neilou pa chu amaiya chil aseh uva, cross chu aputna, ache laiya chu, aki-oi dan u chu na. Hitin kibol le chance ahin tun amaiya chilset ho chu kiseipi le khonung le hita kana bol chu nahet na ma dihlou ja ti gon u hi chu. Tuna pang ho jong chi chu hi chu me. Ahilou dinga koi jeh uva chu Pathen ahipoi ti jeh uva chu hita chu bol u hi chu. Ahivanga michonse ho kithana mun chana kakithatna, ahile kakikhai a, thi a, katho ding ati banga tho kit ta. Ahi chi vang chu atahsan nailou pi. Ahile hung thodoh ahi, ken kapohna chu santari ho hi chu. Amit tah uva amu beh u chun, vo, ahung thoudoh tai. Pathen chu ahitai tiu nang, khosung lang jong chu donda tau hen lang, apet tah chun tahsan u nang kipah u le Pathen ngaidam achan diu chu. Sum amu phat uva chu thutah sei thei talou. Gichau ta chu. Sum akilah phat uva chu. Athou mong mong nge ken kamui, kei duty pa kahin ti nang. Duty pa beh chun sei hen kati chu. Ipi a venam, leiset dan, ahilou le thempu pipu ho, upa ho chu Jesu sanga chu angaisang jo chu. Tuna atamjo lai muna natou a hung talou ho jong, houbung ho kichat u. Aji acha kichat u. Kamin kiladoh gan inte, kakhoa kideldoh gan inte tia gicha uva hung ngamlou tampi. Gal a kahung pang nai, lungkham hih uvin, ati. Anang napan jeh chu kei kalungkham a, kalungkham louna ding umlou. Kei MLA tet go, election bol go, vote neipen tina jong hilou. Akei dinga hung jong nahilou. Pakai in nampi akouna ahung nai bou. Na nampi nangailutna, Pathen nangailut le nahung ding tina ahi chu. Thil phalou ngaito le bol dinga nahung le vang chu va hi kivet nam lou e. Kisudih chet chet e. Kaoleng pan. Gollhang chapang khangdong khat hung ding, Delhi a patna. Amai vision nei tabang, gao nei tabang a hung kisei ding. Nangni jong nahung patep ding ahungin tun Mizoram an phatan. Ahung lhun phat le in khat na lhung ding, alhunna pa jong apatep ding, ajo lou ding. Chunglanga ga um kit ding, ajo le hung suh kit ding, tahsan phabep apui mang ding. Hicha chu ama vision gao nei banga hung kisei ding. Hiche chu nangni jong nahin patep ding, natohna mun uva, Pathen lhagao thuphon umchan hi natho ding. Hiche teng chule nakichih thei diu ahi, ana ti. Bon uva i um pet uva nasei ta chu, tampi katou pet uva i hung seipeh u. Guilhung chat. Amel itobang hidam tile Doctor Hegin tobang hiding ahi. Ahoi ahoi ding ahi. Sang ding ati chu na, design jong asei chu na, na um u chu nabon uva. Smart that ding, sang ding, a-o jong nem chet ding, ngou ding. Ama hiche lunggel neiya chu in lam an chu nahung ahin, nakichih thei diu ahi. Hiche chu nilai muna tahsan a mi tampi ahin suhchavai ding ahin. Ahivangin nalhem jou hon ponte. Hallelujah. Kei hung kipatep masapen ahi. Nataopi nge ta kanop lou. Kachapa baba nataopi gon a nom lou. Evangelist mong tao kanop lou ahi. Amani taopi u kangai pouve. Hiche sang chun neopi neitaopi le kanom jo e. Thil hi um a kiseisa lou khat cha lhung um lou. Nam sepai a kilep khat hung ding, nam sepai khat. Nangni nahung attack ding. Nahung lhep hon ding. Atahsan tabanga jou hung sei ding. Thilse abol got ding. Hilanga malanga hung tou ding, pistol ahin kichoi ding, taona mang banga kigel ding, mi khat atal get ding. Hung ding, namat doh chat ding ahi. Pathen kathangvah ji chu. Seilou ding ding naseidoh e nati jiuvin seidoh ding ami. Im thei ahi. Hung chu la, kalungtan le kahouna chu e Pu John idong leu chu. Bareng bareng ati khu. Abana sei thei ha le bareng bareng ati. Bareng bareng jong kati ding ha chu. Ipi lunggel pua, ipi lungput neiya hung nahi ham kahin he. Nang patep thei kahi pouve, nang ikhat thei kahi pouve. Hilai muna hi vantil hon security abol e kati. Numei ni ahin kipui chu. Tahsan ding tah hi, maicham jong 1000 akoi a, nei taopi in e ati. Ka tao vanga chu ka sei le dem nopna chang a ni nei. Ka tao vanga chu langa hi ka tao lou chu ve ve ngai nom nom na da chu ka taopi. Ka lunghang. Ho ta ka ho sina ka nodoh chu tuni chan a hung kithah ta lou. A tah tah hi la hung tou di chu la hung di chu la. A lhem ai ja hung kithah ta lou. Ama na nodoh jou jou le hichi chapang pa chu hung lhung chat de. Hung lhung chat a kithu hi a nom poi. Nampi maha hi a nom poi kan kote. Hilanga ka lut teng kan sei chul jin ka lung hung hang doh jin. Hichi chan chun ana he phat u hiti. Tunia jong Jesu seilep dinga kigo ho hin ahet soh kei, mu soh kei u chu. Chance ala u chu. Amit dulsetna mu a, lhankotna dinga hung thoudoh ta. Tuni chana Juda te lah a kisei son son a, ama hi athoudoh poi kiti teitei chu. Hichu chu, hichu ho chun Pathen nadou lou le koi nadou da ham? Anou keu teitei di chu, kau ho pun tabang khui di chu me. Nikhat nin kau khat kaman hon in ahile. Mi ijat mong mong kau naso tam kati le gup kaso tai ti. Numei gup tabang chu kau aso ta chu. Ahile numei gup ho chu pasal gup anei kit diu ta chu. Akhuti le 12 hita chu la. 12 ho cha sese chu ijat hung kit di tam? Chomlou ka kholang pe pha di ta chu. Aja kau ho jong nato nalu kihup dom dom vin e kati. Kama tan ji chu. Ahi chu va min Pathen thu isei le, hichu chu idem uva thilha no chu chu ipi pi a mi ho ham kati chu na. Amaho dinga lai lhagao mei tabanga sa hi chu. Aha, dem a da dem ho tai mipui a hung uva lai mun jona hung tau chu. Ani ka kisei doh da jan ni khat vini a hung u chu. Adam a na dem uva jo phat le, alung adon phat le hung valut thotho. Anung lhun phat le phone a ho adem kit thotho. Ka holdoh chat chat le ijat ham khat, ka hetna jao phat na kei, ka mitmul cha jong atong kha hi. Anop nop seu le ka pang pari jong akho kha hi vin, ka mitmul jang khat jong akho kha hi vin. Hole jong kati. Amaho neidou lou le koi neidou ta dong? Pathen cha ihinau adih chu amaho a kona kiphachen. Amaho toh kikibah le koi neidou ta ding, ama kikibah lou jeh a chu eidou chu me. Amen. Ahi banga kisugim, ahi banga kihou hi. Kei di di kau hi lang sona kei ka teli doh di ta chu. Apha ja ja ahi bou. Kisumul pho pho jing, kiman man jing, kiphong phong jing u. Na le, ama a diu hi chu. Hia jou thu a, hetna sa sa chu va, hung chi son son, jou hung kipatna kona chi lha ahiu chu mo. Jesu chu apeng mong mong pon, athi mong mong pon, athoudoh mong mong poi, alhankot lai tah a nadin hilou ong. Ipi dia jou thu chu nasei son son tuna Juda te lah a, iti dan a kithang thang. Tuna jong ipi dinga ama o. Pathen chu lhagao ahin, lhagao theng phatna, ama hung nailou pi chu tahsa, ahung kit ni le kichai ni di ta chu me. I o pui a hung ding nikho chaina ta chu me. O a tua lhagao phatna o a eijahsah uva, o a eihoupi uva, tuna achate eivil u chita kilom mo nasah ham? Nahou Pathen chu lhagao hilou ham? Amen. Ita di ita napan ngam lou. Iti dan a houbung dan ho nakichat ham? Ipi dan a nansate nakichat ham? Ipi a nanlhangte nakichat ham? Jesu chu kicha tang. Chinkholam na Thanglinsei lung nahol jong ngailou. Jesu lung hol tang. Insan lhang kichat ngailou. Jesu kicha tang. Hallelujah. Kei vang tunin katin. Mihingte semthu ho le mihingte kipuikolna maimai a umden thei in kakigel tapoi. Pathen eingailutna sang val in seilep thei ding jong kakigel tapoi. Thipi ngam Jesu ahi. Hinpi ngam Jesu ahi. Aloupi dan chu seilepna ding aumpoi. Tunin jong kasei chu, nachung thu kisei ding ahi tunia. Natao jeh uva nampi ding le, Chinkholam te a nataona manga nache jeh le, Pathen lhagao thuphon natahsan jeh a, khosunga nakidaldoh a, houbunga vetna nakikoi ding ahi tile. Ahile, eihon jong chance inei u chu la. Hiche laiya jingkah seh a hun nakai uva, nakikhop uva, taona naman uva, hopso maicham napeh uva, ahile la, ju ne, sa ne, khamthei ne, apengthah lou ho nadon lou jeh uva, nangho hi ken jong vetna kakoi ding nahi ve, ti di. In jong tha kinei chu Moses in akoi thei. Haosapu jong nakhosunga cheng ho, lhagao mangthai di dimsetna, ju ne sa ne uma, kani leilhou uma, akham sava uma, iti dan a napohnat lou ham haosa khat nahi le. Navenna, nangana leiset chu, nang dinga jong feet 4 le feet 6 bou, kei dinga jong chu chu. Pohdoh ding khat cha cham lou. Pakai in nangasah ahi a. Hichea nanga ho chu lhagao hi bou chu. Hiche lhagao chu nanga kit le nachung thu kitan di chu la. Pathen lhacha ho jong hiche chu hi chu. Jan nia min kapat le an ja da uva, tuna kol ling aneh u chu. Hilang thu in lhun ho chu kouna chang u chu, haosa ten akou. Di ipi siam akou le. Iti dan a na khosunga, Pathen lhacha khat nakoi a, 100 akikoi le tao nom lou ham, houpi tang o ti tang. Di hinam chi chu na. Ipi da hilou a kithukop mo Pakai adei lou pi chu. Ahi a ikithukop mu ngai chu. Tunia ikichat di pen u chu Pathen. Tuna ija di pen u Pathen. Athu ingai diu chu Pathen. Nang khulanga naga tao chu kima lou, nahun kai jong koiman ama lou, Pathen imacha cha ma lou pi chu. Na nam u kasemto na dingin, kakouna o ja uvin lang, hung khom uvin tia eikou hi bou. Hiche chu aja chang se chi uva, iphat cheh uva, ikouna chu ingai u hi a. Ahung nom lou jong hatua kakikai lou pi chu. Chule, Pathen lhacha phabep in jou atheu hi kama chu ta. Nam sepai hon, meithal toh suto in, ikap li go ve ta asei le leu hi, nu nao chapang phone choi lou ho alhep lhau. Nute khat ni khat ni chong sei. Amin hin seidoh kit lang ana kou kit get uvin tin. Oi pi lam, adang jong ahipoi. Nang le evangelist pun. Pastor ho tha ding nagot ham chu. Ai chi jeh a chu kakinel u le asei di dan le kihe talou, phone le kichoi lou ati chu. He nu iti asei uvem kati le. Pastor ho evangelist tenin thingnoi mi ho koma gathat uvin ati e ati. Pastor ho kou dinga, keini ngansena jong kachan kha lou, thingnoi mi ho sol dinga kati. Kalhacha ho kou uvin atina, lhacha ho kakou hon a, tampi tah hung uva gift hung kisan. Laiya kigol uva video jong um a chu. Kon khat chu gift kape nom vanga ape lou. Khat pa ding chu vel thum kalutpi chu. Ama hi mihing lhan lhacha hin kei lhacha ahipoi ti. A in a khamthei kg ijat ham khat aum e. Apumpi talou pi chu. Naicha chu akho jo. Khat pa chu hou lamkai ahi vangin, athanop kei vangin ama hi atheng lou ahi bou ve ati. Kau ahi bou ve ati. Hia chu gift ape lou, ama chu naicha khat hi chu. Houbung lamkai vang chu kau hi chu. Gift ape lou pi chu. Khosunga mi umlou jeh a chu lhan u hi di jeh a. Eihon kihe thei lou chu la kau kau lou. Pathen chu nabona het hi chu. Gift ape a houpi soh kei a phapa jong chu aphai ati. Pathen lhacha la aphapen chu koim tile joljam haosapu. Hina lou ham o. Hichu na. Mi ama, ahi ti jeh a mi nungah hon jong tuchan a avet nom u chu. Pha mong mong na, film tho ga ahi kit le, hero ahi kit le, anungah hon ahin vetsah le, chuti nui nui le, apha kithangdoh ta chu. Pasal chu khat veve bia mu bo hen hun a um di chu na. Ama hi me me jeng nui nui jeng ve to. Chijeh a kaginmo thim le. Pathen jong aphat chu ahet chu la. Kalhacha la mi pha hi. Ahile sahlanga kapute ho khat hin, houbung hong ho jong apho chu idem hi chu. Nangin lhacha nu nadem dem jengin na tile, henge Pakai kadem nai a, ati. Tuna panin dem tahih ne, Pathen in amanchah vangin ajou teng le hung jam ding ahi. Gift jong akila ajam ahi ti. Haosa jong hi, houbung lamkai jong hi. Aboncha kia punom ho khu na. Kahetna lai chu gift kisan ho jong hi. Kabaihat jou kei chu me. Abang le kalungdon mana totna kasei. Haosa ho peh ni jong kahetna lai. Ka haosapu hi. An peh ahi, ka serious ta chu pi sem ta. Mi pha nahin. Nagam hi suhmang dinga mi jat ham khat in pan ala ahin. Kin tuna man nanom kana nei jeh a kana venbit pi ne tile. Haosapu hi kap hita chu, akap phat na chu abana sei chu hetalou. Chuti ka, kikhena khu in kalhun, insung kalhun u le. Helam, ata hoi pu katile. Tuna chu ipi pi pi amo nahe namo. Kana melchihpi hi chu. Tuna hung lou ba ham ama hi. Anu damlou hung lou hin tin. Tuni la ama hi Lhangjol a speaker la pang de. Keiho anung kajui diu la kasah diu. Ama speaker la kihol la sadai kipui got lou. Ahile. Kanui ja mong mong. Eipi chu ipi pi ham ata. Nakhosunga jong. Lhagao lama thenglou ho, tahsa lama thenglou ho, achamcham a hung pot jong um ding ahi. Nakho hi kasuhtheng ding jeh chu, Pathen Lhagao in man nanom anei e ti chu. Kakipah, kipah chu khat cha cha het talou, kipah behseh a kale kihai pang jou kei. Pastor la, pastor gegen in jong akihai mil chu. Ahi nge, Pastor Pautin gen le sathem pa. Ama jong hi Lhagao Theng in ampipi na ma dalha hitam kahe hin. Pastor Khailem le Pastor Pautin gen jong hi. Langlhanga kho lut hon le, agicha hon ham iti ham kihe talou. Athip chan hon tan. Kigup ngim bam phe a thuphon hi nga le le jeng ama dei banga bol ka got kei chu. A Pathen lhagao le he kiu. Chan houset nan suhmin dia gift an pe chu akihai. Insunga kam le. Heu. Oi api. Ta ipi ham mo boi kati le. He ka chu a jo a eipe chu ka ga hai hita chu i hai mo ha. Gift eipe chu ka kihai hita chu i sei hai mo ei ga seipi ti mo. A gift pe chu kihai a ka seipi. Atamjo na kihai chu. Khatvei nia Pathen vilna ma ti sian pa jong chu. Pathen in, na chunga ka lung alhai e ti chu. Na chunga ka lung alhai e, mipha nahi, mi kitah nahi, Pakai ging nahi in, kiletsah lou hila, na hetna sunsun, ka dinga na jah na chunga ka lung alhai e. Kipa behseh a chuti ka kit. Adang asei ho hetalou. In alhun a U Choi hin, apa ipi asei ham, ati bi U Choi kho smiling face a kala. Kipa tah hon adoh le. Ai, adang macha cha ka hetapoi, evangelist teni kidoh uvin e. Ka kipa behseh in imacha cha ka hete. Imacha cha ka hete ta chuti kipa. Pachatna chunga lunglhaina sei. Mihon na engse uvin, athangse uvin, na dou jong umlou tan ahivangin, Pathen phattheina na insunga lhung thotho ding. Pathen phattheina lhung thotho, na chan thotho, Pathen phatthei aboh in. Hiche banga chu tunia jong lhacha tampi ho hin Pakai phattheibohna chang ho son jong kihetmil sah u, lhacha hon jong kihetmil sah u. Jesu asei lep u chu la. Juda ho tabanga chu na, ajou jou asei uva, houbung sung le khosunga hi, hettohsah pang uva ajou jou asei u. Pakai lunghan ni le, Pakai in thutah ahin phon ni le, hoilang ve nge tiu ham. Tijat umtah chu jou sei pou ti. Pakai in asei chacha chu sei uvin. Haosa jong houpina chu haimil uvin e. Ipi dia Juda ho banga chu najou nasei u ham. Kei vang kachen tin, meithai chaga jong lungset in eiti. Nagam jong sutheng in ati. Pakai in eingasah nagam hi, hoiche chu atheng, hoiche chu atheng lou ham ti chu gel tang o. Janhi kachena kho uva hi gollhang chapang khat nasatah a ana gim a. Chubang kiloh soh kila chu taona mang da in kou va taona kaga man. Katham chu, a-op jong che jing, hai jong hai thei talou. Anu le apa hin, houbung het tiken atuh lhon a, kani le abol lhon a. Ahetna sasa jong abol teitei na, tuna achapa chu brown sugar a thi ding am ta. Kijam ta. Katao vanga chu katao lhah thei lou chu. Ajeh chu kihe kiu ku ahi jeh chu. Insung langa chu kg 1 beh a koi nalai diu hi a. Ahivang khat pa kijam vanga chu. Kahung tao toh chu le abon chu ken paimang uvin kanti ding boi ding chu. Kisei nom talou. Example kati e, mi kho khat na kati e. Hitabanga chu, tuna jong hetna sasa, Jesu isei le mo, agu hi ichung uva chu thotho. Counseling bol ho kalal tau le jan neo mi 200 lhing ding chat chu la. Atamjo chu numei jong pasal jong khamthei ne hi chu la. Brown sugar kani chep hiu chu la. Akibol uva, kokta khat khat akisel doh uva, nomtah a neh uva. Kokta khat chu ajo uva, akhel a number 4 le kichoh uva. Ichateu thi ding am ta. Hiche chu ilhacha ho kihetmosah kit u. Tuma diuva chu hung vah lele uva, camp jong ahin bol thim thim nau chu. Angah doh kit u ta chu. Hapta sen houbung tin a camp bol ute. Khanglai camp, nupa camp bol ute. Hopsom maicham mipi ho camp bol nan la uvin e. Ipi dia building nasah sah jeng u ham. Ipi a pang dam kati chu. Akhuche building kidalha thotho ding. Houbung dang hon ahin vetna, va antia hung lutna ding gelna nasah u hi a. Asunga lhagao ho khu ve jo uvin e kati chu. Lhagao mangthah ding dimset. Ahilai muna counseling a hung chu nama kit u. Thilha um e ta na chuti kichat lou. Thilha na kichat jeh uva chu na kichat u hi chu. Thilha kichat ding hilou pi a. Na chateu number 4 ne, kani ne, chapang kum 12, 13 no chi jo dim jeng. Ka boipi hon hila kichol lou va. Lhom lou pi chu mi 100, 200 kiti hi mi atam atam hi chu. Lal ama um thei hi chu. Niseh a kitaopi hi adu da khat cha cham lou. Ahivanga ama kit u chu. Tuna itoh ding i duty mun chu i kihet lou jeh uva i bui u ta chu la. Juda te banga Pakai sei lap jeh u chu. Tuni jong ahi, Jesu tahsan u te aphai, houbung sutheng tau te, midang na hop talou jongle, a nang houbung beh ho chu, abona pengthah a nam check bol tang un o. Beigol nati uvin insung a, ahi dan dan in October, November lha la khun inchutna bol uvin. Cha na ga don uvin, thusei na kilha uvin. Na chi na teu chu pengthah ham pengthah lou ham jong don lou. Ipi ham a duty khat chu ga chai u. Beigol palet te in tujan, jing nilhah u Thong te in, thai nilhah u Kam te in, tin ji lha uvin tin. Ahi chu va chu, hiche nilhah chun u Thong te chu apengthah uve ti jong um talou. Hiche na u Kam te chun testimony che se jong ti um talou. Cha la neh thei mona chun atui na mona chun atui jep hin. Amaho chun a-om pouvin, amaho chun a-om e tia chu kichai e. Ipi jong i Pathen hou chu, i missionary ho nasapen hi chu. Kama tan ji chu. Ahile chulai lah chu khosunga evangelist ahilou le, kom khat akipe doh khat hung um a chu hung lhai doh kit tave ta. Pathen in eihetsah nan va taona kaman de tin tin khosung hin chon uvin tin hapta khat achut chai le nung amam kit talou. Khatvei jong kapengthah tai nulam nulam iti khat. Akhumin iphah le le nalunghang le le uvin, Biphaicham langa kon a. A Biphaicham kidem jong ahipon, haosate kita jong ahipon, amipa chu kasei. Ahung jin, taona mangin hoilai lah vah in, chingam bom khat napon, Pakai in hetsah ahi tin. Hi nge nge na chingam kichai chai le nang na kichai dei tai kati. Tuhin khatvei kamu hon chu lampi a ana boi in angol tabang in anam ta. Gospel jong chu iput khel le kukho a kiput lut hi chu. Gospel khu kiputsah dia in put lou di chu. Na put jou lou di chu. Nute ho na testimony ho ingai le jachat chat. Ni 40 an kangol in. Ni 40 an ngol jou hi Jesu bou hi a mihing umlou hi chu. Chong hi na kimo sei phat phat lou diu. Mihing in ajo lou di bou atoh hi chu Pathen hin. Amen. Mihing in jo lou diu thil hi chu. Ni thum kangol a kathi dih chet. Tui la a, ken tia speaker la in kou va. Kachanu kum 3 kum 4 bep hi a. Kanu chana tui chai donsah lou beh uva, thu iseisah uva. Pu Siam houin lhakhat ijan chu free a. Ka omang, kagil ho, abona na sigam, sungnat kan hetdoh. An jong chi ngol khel le dihlou, chu mo ngol ngol dihlou. Koupru mol a kakal a, Koupru mol kaphah tete ding, an jong chu seithei a ngol tete ding. Puri cha kineh uva, set uva, haluva neh uva, set uva, ani sim uva. Mihing ni 40 an ngol a hingam le, Pathen ajo e kati nom chu. Jou seilou di chu. Ihet thei uva. Ni nga ni gup chan chu pasal hon ajo di chu. Ahi chong cha jou di chu mi jousen jou hi ve ta. Cha kapu mang ho. Ahilou le hepa mang kiti ho na. Heu mang le lhon ajo le hin tin adang in jou hi ve ta. Mi jousen ajo lou di. An ngol kiti chu tui cha kidon lou. Kei kol ho la Pathen na kana toh lai a chu. I taona man ho hi Satan in ila mangpi thei chu na. I gu mangpi thei chu. Itiem khat ni na tao le na kicha nim ve tong kicha ve ta chu na tao lai ta la hon. Akitao vanga Satan in i taona ila pi pha dum chu na het uva. Hung kicha na tin na timun hung kilim na tin na tao jong la du ada am thei lou khat um ve to. Hichu Satan in taona la pi kiti. Hiche phat na chu Pathen koma Satan dou theina het lou dinga tao theina kathum chu lha gup an kangol a katao. Ka an ngol chu i khoi ja kangol am ne uva. Lha gup iti le tam chu la na. Jingkah nilhah a khu kangol a, sun a pa khu kaneh. Ahivanga chu an ngol kahi chu. Taona kaman tam theina dinga chu kho ni chu kachan. Breakfast kaneh lou, sun a bu khu kaneh a jan an kaneh lou. Hichu chu an ngol kiti. Atah na hon ni 30, ni 40, an ngol panga tui cha don lou an ngol a na kisei uva. Testimony jou jou na sei chu Satan in aja di. Jesu toh i kibah nom dan dan u, i kisei phat dan dan u, lhagao mi hi nom dan dan u. Ahivanga la sunglang hilou chu ama le ama kilhem chu. Tuni chu jou thu, Jesu thodoh mu keu keu a, athou tapoi ti ho banga, tuna Pakai seilep nau hi, i nam uvin nga tao te kati. Gao lhem i tahsan ho ngau tin, kei thempu themgao kati ho jong pam pou tin, koimacha gao nei a peng jong um poi, koimacha mi sudam thei jong um poi. I thao anop ma, na bol ding Pathen in talent na pe soh kei nei soh kei u. Hiche chu na kimat khel lai le avangse ne. Vele hen atah lhem khu a-on kihe thei in tin athil um in kihe ta ve ta. Thil jouse tahsan dei poi. Tunin i pohnat pen chu ipi ham, Juda te ho lah a, Jesu athou poi ti akisei son, akisei son, tuni gei in ame. Tua Pathen Lhagao in i vil u jong hi, o, kisihna ding phat nei ho dinga chu, kisih nikho teng le tin ana tadem kati. An het nom diu, in doh diu ta kho. Hiche ni teng chule pum sen seipi tapou te. Doctor pan jong lekha na ji chu koi tup tan kati. Ipi kho ta helou ho kiseipi pi dan. Amin hi banga kou a hung nom ngap lou chu. Amin hi banga he va mon helou chu. Abona kou chu la lhacha ho jong ahoupi chu me, atoh dia pi chu me. Lhagao bou ngailu uvin, lhagao mang ka i ne, lhagao mang ho ka kom hin lhut uvin ata, thilung liu a houpi chu. Ipi ti dan a chu thilha ahi tiu ham. Haosa ho koma na gam u sutheng uvin, kingailu uvin, o, khosung mi chaga genthei dinga neh le chang ho chu nemang hih uvin ati chu la. Na le, job card hong cha hibang tanpi uvin lang, meithai chaga sum hong cha hibang tanpi uvin ne hih uvin ati chu. Ahi chu chu kinom talou, ipi pi a kho kah uva, ipi pi a kah mu tam, jao jong ka jao kho hin ka kipah e. Hia chu tunin jong, tahsa hinkhon jong kisudih utin, lhagao hinkhon jong kisudih ute. Pathen in eikou jing uve tunin. Nam sepai ho jong akou jingin, ahoupi jinge. Nam sepai ho jong keinin ka nop nop a ka sol a ka jah dingin asei uvin. Amaho jah lou chu khan ahibang ka muda uva. Ahi chu kijang lou le, lhagao theng dimset a Pathen in umpi la pha ta. Ahi chu meithal khun ipi abol dam na. Pathen in chihna eipeh uva jat le nam venna dinga adop mu hi a. I sopi u nao te kinahna jah thei le ipon na. I lung ahanse le kap ging thei le ipon. Ajahna di mun um hi bou chu me. Himto chamjam sanga him jo le, AK sanga hat jo chi nei u hi la. Hallelujah. Hiche a hat pen i me vannoi a. Hiche sanga hat imacha cha um lou. Hiche a, hiche jang jouse chu leiset chunga hat pen hi chu. Pathen i thangvah uvin. Abana hin ve le hen, abana na sim kit utin. Asei lap tauvin, ajou asei tauvin, Sanhedrin pan jong amuin, o Jesu chu athoudoh tai ti tapoi, sumin aboi tan, jouvin aboi tauvin, tuni chanin aboi tauve. Jesu Christa tahsan chate ho vang iboi pouve. Adehset in Kuki te iboi pouve. Hallelujah. Pathen aban aban in eipui tauvin Pathen i thangvah uve. Abana hin ven, mun khat ana sim kit utin. 20 na 16 to 20 hi hin sim kit o, achung thupi hung sei jiu ba. Hiche lai hi nom kasa ji pen tah, Bible chang ka ngainom in. Seijui 11 thu apeh ati chu. Hiche ti phat na athodoh jou a apeh. A seijui ho ka kimupi a chu abangin chibai abol uve ti chu na. Upa na thi pai dim kitam ta, nang thodoh na ana ham ta. Kei le hepa tabang a kam tam jep ho chun, na hoilai lai a sut kha uva mo ati diu chu. Oi, Pu John ho tabang hin, he, kati nang thodoh chu ka tahsan pehpeh cha ti diu hi a. Kei le hepan dong le, hanu na sut va chu hoilai lai a sut kha uva mo kati hon di chu. Ka doh di dan u chu na. Doctor Hegin hin na khut ga don ti mu hoilai toh kha uva ti di. Sek abol di ta chu. Na keng ho chu nai mo ti tabang kha ka doh di chu. Doctor lai jia chu. I ga kimuto diu chu gel tang o. Kitahsan a nung kijui a, hiche va chu hung thi a na, hung kivui a, hung thoudoh kit a, ajeh a hung kimupi ding chu gel tang i kiti ta dem. Hiche va lhagao kiphun bang hi banga kicha. Tuna dem ngoi mu le kin li na to. Na, kin li teitei diu hi. Le cha hung doh a chu seijui ho toh kimuto uva. Chibai kibol uva. Hanu ka den. Akinepnau khel lam hi di ta chu, aginchat lou diu ta chu. Ahi chu seijui ho lah a jong chu tahsan la la um ve. Eiho lah a jong i um nalai u. Thuphon tahsan hi tangkhai ti dam 50-50 jong dimset nalai. Alhagao mi a gel a kigel thuphon chu hat tah tahsan hoilai um khat le, henu ka den ti jong dimset nalai. Mi hung ha phon behseh phat le hung kithah ji talou na. Themkhat ahung phon ol jeh uva thuphon ahung um a langa, i thusei u ana ngainom phat le, hiti pa tah tah hung kit ji ho jong um a chu. Example in U Thonglien ho tabang na. Khulanga pressure hat behseh phat le la lama kilep jiji. Ana ha houset lou phat le la lam dama hung kit ji ti tabang khat ahi. Example kati e, ama ahipoi. Athu chu kati e. Ahi chu tabang jong chu um kit ahi chu. Na, i tou lheh lhu vang vai khat in phatah tah thu adoh le boi jong dimset. Kei le U Manglal vang chu i thu poh tau a. U Manglal hi doh khel le mala neh diu chu. Ahi jeh a kho doh lou ta chu. Na het le, na het da la hai tau ta khat le di chu. Ahi ti tabang chu khat le ni um teitei ngai na. Atamjo hi 50-50 a kihot det det jong um e kihe chu. Na, hilou hai. Hiche va seijui ho hung thodoh a mu ho chu, ana panpi tho chu me, thi ding tho deh ta ti va pha pa na pang u chu. Ahung thodoh ta beh phat na tahsan lou. Ana ginchat lal kit u ta. Ahile. Ta jong hi ipi ana bol kit di vang thodoh vang ahilou le Satan a kon hi di ba ti lunggel anei u ti na chu. Pastor ho kikhop nilhah khun kisei le nal di chu, mi jong khu ka ginmo ma chu. Monday nilhah la min chat chat uva kakol ding ta chu. Kitoh chat ding bou chu. Aging chalal jong dimset chu. Hilanga nupi khat hung tauva, Hallelujah, kamang in vah khat amet tile, hiti pha, hiti pha ti jong dimset no. Gao popo jong hi mo tahsan hih uvin kati chu. Ipi dia gao hi neiti tahsan u ham kati. Pathen lhagao thuguh nahet dih chat tengle naboi talou ding chu. Kiboi talou pi chu. Lhagao tapo tahsan hih in ti chu Bible. Tua jong eisuh dih dih jeng u chu. Ikipat til lai uva jong nopmo nasa jiuvin. Naonu khat numei khat hi in mai khun adingin. Gakoulut uvin, mi khat adinge, gakoulut nale. Nangma lunggel hi nasei a nabol hi, ngatan, ka ine tapho. Kei lunggel le kei ngaito ho bou seitan, nangma lunggel chu chepi inte. Hiche numei ho kikhuti chu. Jesu thina agamu masapen nom chu Mary chu chu na. Amang chu galhaijal kit a numei ho lah a, khopi mi ho lah a amu masapen chu numei hi chu. Agache masapen chu. Jesu thodoh vang chu lhan nga pa hi a. Numei ho kilop kikam tam chu kithudu chu. Ihet thei uva. Ahi chu tabang bang. Ahi chu jong numei hon kibol nom ve. Pa, kei vang kati ja mong mong. Kaluchang aga tham in tin le. As kahina seidoh chat chu me tile. Henu kei jong kakithamsah ding ba. Pa, kakithamsah mi tin heu kim jong khun atahsan chu me. Kithamsah te. Chomlou kalang peh kho gei ji ta. Ina sat mong mong u. Numei hon jong ijou mo sei talou diu. Mi jouse kithamsah talou diu. Ijite hetlou kah tui te delou pon kiti ho jong bol ngailou. 700, 70 jong bol ngailou, cheng 7 jong bol ngailou. Na, doh ding dol ho ikidoh uva ichiu chu hoi e kati ne. Ahi chu uva jong vetang u. Chubanga mukhiu kuta jong atahsan nau pul jong anam nalai chu. O, tijat nam ta. Ihi kha diu tijat nam. Ahivanga kakipana pen Pathen ipi asei tam. Athupi chu athupi dan. Ipi ham thupi masapen Jesu athodoh a. Alhachate dinga, achate dinga thupi masapen ipi ham. Nangho cheuvin ati. Wa. Hiche uva chu keiho um talou na le. Nangho tile abona sei. Numei pasal avam akang aching angol um talou. Abonchang keiya nangho ati chun ihuh mu ta chu. Amen. Nangho cheuvin, chitina namtina miho jouse chu seijuijin gasem un lang, Apa, Acha chule Lhagao Theng minin amaho chu baptize bol un. Nangho cheuvin, seijui ho kisol ta chu. Chitin namtina mi jouse seijuijin semin ati. Nangho cheuvin lang, KBC in phutdoh uvin, KCC in phutdoh uvin, ECA in phutdoh uvin, Presbyterian in phutdoh uvin, Catholic in phutdoh uvin ati lou pi chu. Seijui ho thu kipehna ahi. Mi jouse chu seijuijin semin atile, mihing khat chu apengthah a, Pathen lhacha ahi ngai. Pathen lhacha pan atup pen chu, nangma pengthah in lang, Jesu tahsan in ati bouseh chu, hiche chu a topic ahi ngai. Tua hiche chu um talou. Building sahna dinga, tu chunga hi, ti ha ve. I o hung kikhel de la hin na. Nek ta hin kio ti tin lai tin hin tu uvin tin. Lhagao mang um talou chu building sahna ding, ti ha ta ba. Ahilou le tu chung eiho mission in itup u, igam bit uvin ibidoi u chu hiche hi ahi. Bidoi le tup ma chu kichai doh ta chu. Pathen in eisol nau chu, lhagao ho chu, mi ho chu seijuijin semin. Seijui hon asei ding chu, Jesu chu Pathen ahi, i u ingpa le ka lengpa hi, athia thoudoh ahi, hung kit ding ati chu seipeh uvin ati chu. Ajeh chu ana tahsan lou jeh uva. Pa phat nau atahsan lou, chapa ahung a jong atahsan lou jeh uva chu, atahsan lou ho koma chun, Jesu chu Pathen ahi ti seipeh uvin ati nai chu. Atuna chu um talou. Adingdoh sunsun in mission board lang, ai. Mission board langa chairman ang pang hong kha kiletsah ji tama ve. Finance pang kho ho but but na hi. Keima kaha chin ti kahet chu. Sakhao khat kipun tin, malang khun ne chul dia dun kitung uvin tin. Kapengthah ham, kapengthah lou ham jong helou. Ahet ti ken pa ma Saipikhup bia khat an kipu pu pu le, Kuki chapa mong mong kai tai ti dan khat khun, ahile khun chairman uvin tin. Alhacha gambi pastor kiti hung dingdoh le necktie nal tah in kion ti lai ti hin tu uvin tin, ahi ti jong hi atu, atu hi ve, ahi ti mong mong hin tu ve ato. Hiche khun a o jong khu themkhat hung pi jep in tin. Korea lang ho, America lang ho, Bible sim thu hin sei uvin tin. Anu nao chapa hon ahi lang chu kimu kha lou a chu kingainom in tin. Aju le dem vel na ti kit uvin tin, ahi kasei hi chu. Korea kache chunga, ai, an ti le, anu Korea te chu tabang di pha kiti le lang hu kiboipi ta ve to. Kapengthah ham, kapengthah lou ham, ipi ham kihe talou hu chu. Jesun seijui ho asol a hi, mi jouse seijui in sem in e. Pathen kathangvahna khat, gamdang a kum 20 kahung um sunga chu, eiho group a khun Mangboi Singsit kiti khat um ve ta, katoh, kaning kakah he khat um ve ta. Amaho khu media a kiha sei thei pon na. IB a natong ahi jeh chun. Ama khun ha het ve ta, anu ho toh hin kana kitho, ama toh khun kana kitho. Pathen in eisol nau chu, Gujarat na Lhagao Pathen kahousah sese chu, a Gujarat mun a chu lamkai pa khut na chu kadalhah u. UP a kahousah sese u chu UP a avekol ding lhacha khat koma kadalhah. Chandigarh a kahousah sese u chu Chandigarh a lamkai khat koma kada. Pathen kahousah ho chu, kei a tah kin atum a kakisem a, ahop som a maicham u jong kaneh lou. Amun amun a chu, lhagao dang amatna dinga kadalhah u le, amon amat son, amat son le, tuna kei sanga lhagao tampi kimat ta. Tu ta evangelist katin ta, oja Pu Mangboi baptize achan nia chu ama puma mi 30 chang. Hiche lai muna pastor pa chun kum 8 ana toh hita, mi khatcha Pathen ana housah lou. Lha 3 chunga mi 30 in baptize achan a chu ama houin a chu kachang. Pathen kathangvah in. Hiche chu seijui a kasem u. Tahi, Ram Pyari ho chun Pathen thu mi ahil ta. Gauri kitinu chun ahil ta. Nanda kitinu in ahil ta. Ahilou le, amin u chi chom chom na. Ram Pyari le Santosh, abon abon uva chu amun amun a Pathen ho chun mi khat le ni Samla jong chun tahi, eiho tabang a worship team khat Madras a ho semdoh ta. Akenga thisan alhoh jeh a lai ho a che ji. Jesu lungsetna Pathen thu kaseipeh u. Aman iti Pathen ahin mu em tile, achapa kalungsetna a kona chu, ama Pathen hi adih e ta Pathen ahin houdoh. Lungset hilou ngailut. Ngailut nei nei teng le Pathen natoh thei. Hilang chu sei kit lang akisei phai nati kit uvin nati. Hiche nu Samla chun tuna hi tampi seijui a sem be. Mission umlou pi chu, imacha cha kiminvo nong kanei lou piu. Ahivanga Pathen helou ho chu aseipeh uva, Pathen ahousah uva, worship ma anomchan hung lutna cha chu taokhomna man ji. Hiche chu Pathen na. Kahinkhoa kalunglhaina pen, muntina gamdanga, New Delhi, Noida, Faridabad, ahilou le Gujarat, UP, Chandigarh, ka mission field jouse a, abeh abeh a Pathen hou kahin dalhah ho kageldoh phat le Pathen kathangvah. Kalunglhaina pen hiche chu adang kalunglhai lou. Eiho gam a ahile houbung tina kivah ve toh. KBC chi le mi atui jep intin. Ihung kikhen ni jong le khun sum jong tam jep intin. KCC chi le smart lang type na. Piam mi hin hilou vintin English tam jao jep intin. Mi jong tui behseh lou, sum jong tam behseh lou. ECA lang a chi le alhem lhem mi tam ata ta tam kiti lou kipat nia pat na chu ti pin tha kit u. Hallelujah tam kit intin. Presbyterian langa khu chi kit le hallelujah um behseh lou, neh le chah jong um behseh lou, chibai jong um behseh lou. Ani kho kichai le ana ram to tai kikhen le kichai. Achi achi ma chu. Na, kipehna chi chi um chu. Tiam mission i khat kivaihopna hung phal le charity ti lang jong ngai kho min tin. I peng kun khat a chi kachi kit le koi ho lah ham khat ti dinga chu na. Cha chun chihna, Juda te tabanga mel chihna, Greek te tabanga chihna, hiche chu eia kon hin hol uvin tin phakit ve to. Camp bol a kiche a, amo jong eijo counseling in le bol jong um kit ve to. Chu jong chu hung kidalha kit, athu cha tama tam hi chu. Ahivang hichea hi, nangho chiuvin lang mi jouse seijui in gasem in e ti chu. Amen. Nang kei mission lou. Tu chunga Pakai in eihoupi nau, GMFDI muna Pathen eivil nau hitoh kitoh chat. Nang mission kei mission umlou pi a, nang phung kei phung umlou pi a, taona kimansah ho jong atila chu hung u le. Haokip ahilou le Telsing ahung kiti le kasopi pa va tou dan hung chom jep ve to. Evangelist pu kati ama ja lou cha khat in sei ta ding. Chom jep tete di da chahsat lang hung kiti le khun themkhat angong jong hin saosah jep kit in ti. Kapohnat kei hicho. Hicho themthem hi ama kona kakijil doh. Atila ken kana het lou. Kati chahsat langa hoilai, mao kot an ti di di la dip hung dap min tin. Lu ni lang an tiu kal si chu chibai bol jong la chomkhat khat tu dan ji. Nasa mong mong. Amin keiho, henu le hepa damna mo he kitu so ne tiva keiho sanga kho e. Hilai muna chu chon lam lou. Kakithopi an pa le lem khu Vaiphei hi a. Kei Khongsai kahi ja, ama Telsing hi ja. Khat cha chan ka phung jong ka kihet lou. Ka kihet to ji lou. Chomkhat la oja pun themkhat Haokip le hon boipi le cha chu ka hung kha ro ro me. Chuva, kau kan mat hon le, an pat doh hi chu. Kau khat hi kau hi tam behseh ti ka lung hang a, min bi kia jong le kiat doh atiu khu le na, koi ho ham khat chu. Song i siang le kisap khan bi le jong kiat doh atiu le chun, tam mong mong ai pha na chu kei jong ka lung the in tin. Na min ipi ham, ka ti le an sei. Na phung min ipi ham, ka ti le Haokip. Haokip lai ipi nei vam kan ti kit le. Telsing an ti. Ai cha chu, keiho lah jong themkhat chu kai hita ve ta, a ti. A kimel chi kei ta ho. A jing a khat ka mat kit hon. An doh kit ta chu. Koi ho na him ti le. Saikul lang side na ka hung a, kei. La school kai na ka bol e, hung nui pan ta. Na phung min ipi ham sei ta, a ti le. Khongsai a. Oh, a Khongsai chu vel som a sei sa. A vel vel a chu, na phung min chu sei kit tang a ti le, Khongsai. En kei chun vel ni ham ka doh a ma chun vel som a doh a chu. Lungdam mong mong ta lou ai le. Lelam ka kithopi an pa mit chapa ko na ta ka promoter pau hi. Nui ja kei chu kam chan han hi. Khai khai hun sak, hun sak, a ti. Ai chai khat kan mat u le. Na min ipi ham sei ta. Lelem. Oi, Pu John, na phung min sei ta, ti le Vaiphei. A la mai ham lou ta chu. Hoi lang ka ma chan em na khun min sei ta, ti le. Gangpimol le ti le ma he ti ta chu. Leimakhong lang ho ka he an. Ai cha cha mang chung nui doh na na. Ka lau na lom lom e. Ai kicha dan nan chu. Ai ta a tu ui ja, luchang lang a tu ui chu. A mi khu mu lou chu pha ta ta ngai. Lelem Vaiphei. Gangpimol bou kivat. Leimakhong lang ho ke ti pha na chu ka lau na lom lom. Keiho jong, keiho jong hi chang ni le ka kitot jiuvin ka nui jiuvin na. Ai cha chu, ai chu um chan chu ka thoi tiu le tu la ahi lou louvin a tho ro uvin. Keiho chu ama nui na di jong hi ga he jong ka ti uva ka ga he jiu chu le a ti nam ti jong ka khol kit ji tho na. Hiche chu hin adang la chun ana pu in a kisuh gunu chan a pi ni. Mo khat a jipa Jiribam langa kani tha a chi. Ahung kile kai kau si khat toh ana lum. Ama hi kisuh ta. Oi Pu John, ka hung din doh ding pasal kai ding. Limpi ta, sangpi ta kai ding. Avang a na ho tabang ka hi lai ka ngai a ta kap jing che ba. Ka koi hon dam, ka pam hon dam jong ka he lou, kei ni jong ka ka hon. Ta hi a kisuh chu sei chu. Tu hin kei hin ta na sei sei hon ho kau chu ka hi tan. Nangni jong ka mu thei thil jouse ka he thei tan. Ahivangin nangho tabang ka hi lai ni chu ka nungchan thei lou di tam ta kap chu. Lunggel a nei nalai chu. Ka ha ka hon e keini jong. A jipa chu kichen sah lou ding tin doh di ka ti hon le. Ka het lou ka hon a hung lhai lut na nom khom man ta. Ka ting doh jo hon tapon. Ha ka sah hon dan chi ni chu. Amanu chu nom lou chu la. Thil ho jouse, thisan ho jong ka mu thei na ti la ka mu thei lou. Tun ka mu thei tai. Tu hin ka lungthim a hin mi chop ding, adih din ka nute ka target e. Ama pen na nute hi. Adang ka ngap cha pon ka nute ka ngap chai. Amdan ka ho hin ji nei tin an sung mite hi a target ji dan a. Amasa pen a hi na. Ka nu pe di bou ka lung a me ti chu. Na nute hi ta lam boi ka ti le henge, ahivang kipat li doh le ka ti e. A it thei ta lou chu lhagao chu na, tha di bou lung a um ta. Keini jong ka ha ka lheh ani na, hitabang chu a hahsa lheh. In sei chol khau hin. Tunin Pakai in chiuvin lang, seijuin ga semin ati pa i bilin kiba soh keu te. Mi khat Pathen na housa na penthah sa, huhhingna thu na seipi chu focus in lang, adang focus hi. Nute hon missionary in ka ve nati uva. ECA khu dalha nang KBC a hung lut tan nati chu missionary nahi lou pi a. ECA a konin KCC a hung lut tauvin nati chu missionary nahi lou pi chu. Pastor pa koma, hiche tia chu kan puilut tai nati uva. Pastor pan gut atia kichai ta. Hiche chu hilou pi chu, chu seina hilou. Sopi Pathen tahsan in. Na ju don nga in. Tuna black business na bol nga in. News ve tau numei ngen khu la kani a kiman jong. Hilai a hung jin lampi a mai a sim ji kati nong. Nikhat na chu jail a kamu ta chu news a. Jail lang lut doh ta chu. Ache tehse pong khu hot that ahi. Akhup la kha kimat ta. Nungah amu popo la nui nui jeng, phan ta ti la nui lhara dan tin. Atang chu nute ho kan ti la, "Thank you," an ti. "Thank you" chu ipi kisei nam kidong le he hi ve. Akoma sappa tou ja khan sei chu. "Thank you," a ti. Sappa het het da khan sei. He le thank you be he chu phai na. Ama khu te nung ke nungah khat kicheng ai ja khu boi. Tuni in ha gel a i gel diu, i tup diu chu lhagao mang khat mat. Pathen in jong a itpin lhagao mang, eihon jong itpin lhagao mang. Hallelujah. Lhagao mang khat man dingin kiha gon utin, aning a kah hoi ha boipi dau te. Hiche na bana, chiuvin, seijuin kasem in tin kagel in. Ahile, mi khat seijui a kasemdoh na dinga chu, ana muna a example chu kei kahi ngai. Ju kidon hen lang pengthah doh tang, kiti le koi pengthah dam. Hah kasah pen chu, Pathen in chena tia, kache ding kon chu hah kasah pen Pathen natong dinga kakigel lhah ni chu. Katha jong nom hah pen, number 1 bahara ngai. A number 2 na nungah khat chu van ngai. Na le Pathen natohna dinga chu. Iti dana chu bag khat cha jong chu kana nei lou ham kati. Doctor Hegin biang chu ina chohpeh le ipi tia. He Manglal biang hin ina hele. I chohpeh di chu ama hin sei hi jong na choh le di. Polythene se dia du khat na chu ipan Sunday ni le Bible aja. Ipa Bible in kipodoh chu lungthim nom lou. Acha Bible khat jong in ku kia kikop hi chu. Ata chu ti kigen them kati chu 93, 94 la chu. Kalung ahang ji e. Songko te chunga kalung hang ji chu la. Kan ngoh jiu. Chubang nom i sah lai tah a. Kijam le le a an kingol chu koihamo lungthim na lou ding na. Imacha cha um talou chu la in vel ni vel thum a kah le. I kivanna seh seh jong. Khel ding kinei lou chu. Cha chu polythene a Bible kichoi a. Chena tia chu che ngai ta. Vo, ahi chea chu Pakai a phai ta kasei ngai. Kipa ngai. Gospel kalhangsap ngai. I lhunna te ho, i gachena te ho, chan na hausa diu, koiman i limsah behseh lou diu. Kho khat khat chun i lutsah nom lou nalai diu na. Ahah ji ta me. Um ta hi jong na Pu Lal Daniel hi kageldoh ji in, lhagao a kapa hi. Ama jeh in Pathen kathangvah in. I chenau khova min in nodoh jongle, gamlah dunga thingna jong neh thei dimset na olmo lou diu hi. Thingna ne ding ngai jol u chu. Ahilou le, agam agam a houin i tundoh uva khangdong ho Pathen i housah phat phat u le, kel a i thiu jongle, i thina mun mun uva chu Pathen in natoh ding ati kit. Ahi chu bengla mi khat sip ma ho kakisip uva kachiu. Bengla mi khat sip atiu chu na. Iti jong asip lom lom ahi ta re. Thil dang jong chu asip lou hi di dan chu. Ahi chu kakisip chah khe di a. Achu bengla mi khat sip ma chu kakisip uva kei jong kachiu. Ahahna tam chu, Pathen eikou a kiche jeh a chu na. Eima kithanom lou Pathen sol hi jeh a chu kijou. Ahahsa na, pon ve khel ding kinei lou, sangkhol khel. Hichea chu, o, mol le lhangsang jongle che ding kei ti kisa mitlhi long chat chu na. Lamka pana Sugnu, ahilou le ta, Mongbung chan chan khu kenga kachiu chu le lai a pat. Kithao i jah kah ho tol lha ji, powder the ding kinei lou, ahi tai kiche ji ahi tai. Ahoi lai lai chu koh hitam sei lou ahi de. Bengla min asipna lhang jong koh. I jah kah jong koh. Akoh ngen, akoh ngen, ahi chea chu ahi tai kiche a. Pasal hon kabeng ho chu apoh jiu. Pastor Mang ho, Pastor Seiboi ho, na. Reverend Seiboi ho loi. Amaho chun nungah ho von chu atam tam apoh uva. Akeiho loi chu va tot toi kibang jing. Ahivanga chu mol le lhangsang jongle kata kasah jiuva mitlhi long chat chu na kache ji. Kum khat jong chu kaga lhun u le Manglun te lou a khun kahai mit hin tuni u Manglun jong kamu kha hin. Mang Lhagao Theng in adalhah hitam akihe ta hin. Ainu chang den ni kaga toh kha uvin, chang deng ding mi anam lou, action team hon achang u chu abona kaden chai. I dah koh toh, i keng koh toh, chang kachuti lhoh u chu kalal tame, kalal tame. Atuni hin amaho beh hung le lungdam um e. Akhuva kana genthei dan. Hitia chu Pathen eisolna chu kana chiu chu. Hiche chu eigam chu anom dom kit in, gamdang a 97 a pat a kahung lutna chun, nopna mong mong akitoh tapoi. Christian dou ho chun ichan gei dou hitam. Pakaiyin eipuina kangaito ji teng le Pathen kathangvah e. Van khel a kikipoh in. Lei noi langa ta hi chi le, lei chunga hung doh ding. Na chi langa asana na kivan le na hung langa avama na kivan ngai ding. Eiho mel hi het nom hi chu kol ho la. Amaho khun neopi tabanga khu eimu chu, imit iha neo cha cha kinim na, bai hat kinop chu. Ina ala be tat imit la neo cha khat. Amaho la khu kim le, va sile ata kikilou. Kikisel jia. Adeh da a danger chu Haridwar na UP mun hi danger pen. Pathen ho ho dinga. Danger pen. Hiche lai chu ta Mangboi kasei nu, anu hepi chu. Ama chu athao va thao kit hin. Rickshaw khun idol ji hon lou. Ahivanga chu kichol louva kache jia na Bible study kabol ji hon a. Ama hi ta Thanglal ho mangcha ho toh kakivop tabang hin. Mun khat ilhun le imu le len te ana ahung ging in tin. Ithusei lai lai le ana ahung ging ji. Ha kare, an ti ji. Ahivang chu eikilhonpi ji chu kalung mong ji. Eitaopi ji chu kalung among ji. Hita chu kichiam in ichan le le hu bou chu o. Hiche ho jouse chu thopuma chu thi leng hing leng tia lhagao mang chu kihol a, hichu Pakai thupeh akihet ji chu hi. Amen. Tunin jong inam pumpi uvin, chiuvin ati bangin chiu hitin. Mission sem pou hitin, lhagao mang huhdoh le hon, Pakai lunglhai. Chule chua thupeh chu ipi ham, atamjo baptize thu ithun ikinel ikina kit tauvin na. Aja simpang chu only Jesus mina chang ahi. Tahi tabang di tam vang kahe hi. Jesu chu Pathen ahipoi tia dou ho dem ho chun, nasatah a amaho hin Pathen hi ataitom a dou uva, Jesu chu Juda mi mong mong ahi, Jesu chu Juda gollhang mong mong ahi, Jesu chu Pathen ahipoi tia pangchah kheh ho, Peter ho, Paul ho toh kinel ho chun, Jesu athodoh a, Jesun thu apeh a, nangho chiuvin, chitin namtina mi jouse seijuiyin gasem un lang, Apa, Acha, Lhagao Theng min in baptize gabol un ati ahi, amaho hi kipan uva chiu ta chu. Atahsan ho chun, Pa jong Pathen, Chapa jong Pathen, Lhagao jong Pathen ahi ti photchetna, kitepna a, apenthah teng ule baptize abol diu chu. Hichea chu, Peter thuseina muna hi, Jesu dou ho chun, Jesu athodoh ahet phat uva chu, alungchang u hima kisun bang uva, Peter ipi kabol diu hitam, ipi kabol ule huhhing a kam diu hitam, Peter atiuva mi 3000 val chu peng u ta chu. Apen phat uva, nadou jing u, Nazareth Jesu min in baptize bol un. Ahi chu chu Bangla mi khat sip ma kisip kit uva. Only Jesus mina bol kit u le isopi ho ten, ikiboi dih dih kit jiu hi chu. Thakhat khat hi chu me. Pathen dang umlou Jesu chu Pathen. Ahivanga Pa phatna pamlou hon jong Pathen ahi ahet ngai. Chapa phatna natong jong ama ahin. Lhagao Theng phatna natong jong ama ahin. Gam thuma nahin tong chu Jesu chu ahi. Pathen khat seh ahi. Hia chu Pa Pathen na, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in baptize bol un ati chu. Hiche chu amahon abol u. Ahivanga Peter chu hitia athuseina chu a-euva, alungchang u hima kisun abang phat uva chu, Jesu chu Pathen ahipoi nati lou, Jesu min in baptize chang ta, Pathen dang umlou pi chu, huhhingna jong Jesu min tilou umlou pi chu tia, mi ho chu ahoupi a, abon uva chu Jesu mina baptize abol. Hethei uva, akhuh khum ham, atui noiya lutsah uva, ahile akihoupi uva chu, chuchu kijih talou chu Bible a. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen ati uvam, ahile only Jesus min in kaphum e ati uvam, hiche lampang chu kinelna jong asohdoh jin, ikinel talou diu. Ahoi chu chule vatot min ahilou pou la phai jing. A Jesu mina chang ahiuve. Amen. Hia chu Jesu mina chu baptize chang uva, amahon Pathen atahsanna apengthah ho sese chu baptize achansah. Tunia hitabang ho baptize chan kit uva miho gam a hi, akum ahung tam a, kum 15 lhin phat le pengthah le pengthah lou le baptize bol kit ve ta. Hiche chu dihlou chu. Pengthah ding, Jesu thi banga kathi ding, tho banga katho ding ahi ti, kigel lhahna nei ho chu, kitepna tabanga kibolsah ahi. Ahile Jesu toh cross a kikhetbeh tha teni, khatpa chu baptize chang lou pi chu. Ahivanga Pakai na gam ani hen ta, Pakai na het ta chu la. Baptize chan chu sochatna ding ahipon, asohcha ding ho chang ding ahi. Amen. Hichong kinelna lentah asoh jin, tunin gajot pau hite. Asohcha ding ho baptize chang ding ahin, baptize chu sochatna dia kichang ahipoi. Ti jong ana kimelchih u hite. Achu Bible u i mission dungjuia ikiledoh phat uva iboi u ta. Tua kin kan seipa mission dungjuia kasei ahipoi. Pathen thu a, akicheh kamu pa chu katahsanna banga kan sei ahi. Nanga toh kitoh lou jongle nei ngaithem in lang, ma hi in lang. Keiman katahsan le kamu dan pa chu kasei. Pa phatna jong ama, Chapa phatna jong ama, Lhagao Theng phatna jong ama. Hichea chu Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin baptize bol un. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin hiche song hi kahong e. Ahivanga thilha sanga ino phat le, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kanoi kiti lou pi chu. Amon Jesu, Nazareth Jesu minin kanoi kiti chu. Nale, Jesu dang min jong kiphalou. Nazareth Jesu minin kati, ahet jeng u, akichat u, amin seh seh a jong damna um e. Hallelujah. Hiche chu Pathen min ijah nau le, Jesu thodoh aloupina ahin. Hicheng point thum chu kasei nom in, khatna a, Jesu seilep ho, sum kilah ho ihi khah louna dingin tao utin, anina seijui a thodoh hi a, seilep a, tahsan lou 50-50 um khah u le kisung dim utin. Athumna a, eiho chiu hitin namtina mi jouse seijui in sem utin. Apa, Acha, Lhagao Theng mina baptize chang dingin hilou hitin, kichol louvin, nang phung kei phung um louvin, abonchan ken huhhinga umna dingin inampi dingin Pathen thu sei utin tao utin. Pathen in athu phatthei eiboh piu hen lang. Kan sei sot tan kingaithem u hitin, chule tuni isopi pau, Bem le Ben, amani chunga jong kihong kipa thu kasei in, ajou le ama hin, bam pumpi uva lai mun ho hi sponsor la bol a, boi in ana thang kit get u hitin. Insah lai a chun, anom nom nati uva chun amani jong ana pang ji hon in na. Tuchan a hi keiho toh jong ima hita kihetto nailou le, kimuto nong kanei khah lou ahin amani jong. Pathen ana hou lou ahin, aloinu Christian ahi jal a aman Pathen ana hou ahin. Hia chu Bebem hi kanao hi kapu chanu ahin. Bebem hin lhagao mang khat ahuhdoh hi, vannoi leiset sanga mantam jo ahi. Pathen in phatthei boh hon intin, acha hon jong Kuki te tabang ngan chang tampi tah nei hon hen lang. Ajipa jong hi, keiho, eiho min a jong chu, amin jong kana sem itan, aphung vang hi Khongsai a kakoi ahi. Bebem, ama aphung chu Khongsai kahisan amin jong kana kisem tauvin. Lahdoh nam nailou ja kithim hen jeh chu. Haokip dinga kilom mo jep hin Khongsai hile, keiho Khongsai ho hin, hoiya nache rish ti ho tabang kajah jeh uva chu na. Themkhat ipi ham, English themkhat khat kajah jeh uva chu. Ama hi toh kihou thei dom pen di ti diu hi chu. Haokip mai le, naron thi anti kha, kilom mo val di chu. Nan gam hin tile ti kilom mong mong dam amel khu ve tang. Henu le hepa damdam na, ti ho kha gasei la la ma kilom den. Hia chu Bebem te nupa hung ila lut tauvin na. Pang jing hon ding taona a, amani lhagao tampi amat hon ding ahi. Chule ama chunga nu kanao Chochong jong hi. Hapana pang kagenthei kasat nau hihen lang, taona in lai mun in lai fa pang hin ama jong hi. Hapan mong mong taona manpiu tin. Ama jipa hung pi pau atho ham kahe kit hi. Kanaote ho aching thei uvin na. Kei vang kadat thei lou hi, kangapcha lou. Khat pao a khat toh kihou hou jing ding ngap la lam di dan dan hi. Kanaote ho hi kapah chun Pathen in talent apeuvin na. Ahia chu, Chochong a khon anop le Haokip hisah jing uvin akhoh ahin. Amani hung doh hon ding khat ve beh na. Ahung kal hon kangah lel in. Hia chu, amaho jouse nu chu tunia ga nei tah. Hilai muna kibulphu anu hi kapi khat ve in dinpi hen o. Ama hi, tuna Bebem le Dede nu hi. Kapu hin ina dalha tauvin. Ama chapa hi, kanao Seiboi hi, tibukim lou ana hi nom behseh a khut jung hena kiat tan ahi. Chua chu doctor hon ajop pi kit ahi. Hiche ministry a dinga member masapen ahi. Tuchung Pathen lhagao vil ahin, hoilang lhagao chang hitam ama hi ahung kithah ahi. Kapun a ken CFC langa pastor pa toh hung lhagao khat chang khom ana le kilom in. Kakoudoh lal keuvin ama jong taopiu hitin. Ji anei kit le ajinu khun atahsan lou jong himai thei intin. Pathen o kiti chu ajal ho chu avangse. Kei nei tahsan in kati poi, Pathen itahsan diu ahi. Hia chu amaho insunga jong kipa thu kasei in. Tuni hin naboncha chung uva kakipana hi khat ve beh. Nabon uvin jong chibai kabol jou hon pon, evangelist pu toh kakihou hon in. Aphat seh le amaho chu amaho lah in nen tuni chan hin. Nangho jouse jal in kachaten jong ana namet in nachung uvan kipa thu kasei in. Online a pang hon jong ana don phah talou jongle amahon nakichoh uvin tin, nadon uvin tin. Tuni hin evangelist pu toh inei kham kham in Jan lha chun ka sum toh, ka neh thei chu ka khut khut jeng u. Thanglal chun pung 3 lang chan a khut nei, a khut toh mo kei in. Ken ka lhinsah got aman a khut le lhing mong mong lou. Ahi chu va chun, naote khat le ni hihen lang, ahile keini jong le ka hung kitho khom uvin. Ahung jouse hin, theitui khat khat kilou tin, achang lom jong le lunghang pou hitin. Akit phat le chan diu ahi tan na. Ta chu evangelist pu toh theitui bottle khat khat na don diu tuni. Pathen i ngailut uva, gal jona kipana, chatui a ni na lahpeh diu ti jong chu kan bol lhonin, na bonchauva lunglhaisel ni na donpeh diu ti chu ka kinepna hon ahin, chule tuni phat in, mol tah hijong lang ka seinom tampi jong le chi point thum ho chu kan seidoh nom jeh a ka hung din ahin, i seikhel i seival kingaidam utin, i seikhou Pathen phattheiboh peh hen ka kipah e.